Yo, pesepeda. Lain bilo ka maulik kereta lah. Yo, alai, nyampe dah siap. Oh, yo, dah lah. Tu karajo abang ni, nyampe dah siap dah. Iko keong dapek lah. Iko keong dah lah, itik lah, lapa lah paruik lah. Pandai-pandai abang lah, lai. Terus sepeda nangguang lah. Ayolah. Dah. Pantang mancari cepa lauk siko. Iyo, ha, tunggu lu, bang buka helm abang lu. Buka helm lu. Yo, mancari pakai helm lu. Yo, angek ari tu. Iyolah. Cik wah. Urang dak ado razia pakai helm siko. Kalau adik turun di siko, abang turun situ lah. Abang memang lompek lu. Wah. Wes. Iyo tu. Awak, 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 siko tu, Bang. Ha? Turun siko. Yo. Ha, ambiak siko dari ah. Bang, pukul tu, pukul lauk. Malimbak lauk kateh kau ah. Weh, dalam. Awak takuik tu, Bang. Lah, Bang. Dah. Balintang. Biaso-biaso den. Yo, balintang-lintang ni, lintang. Den sabik lacuk, manjariang siko, ah. Yo tu lah lapeh beko. Lapeh. Dapek apo dah batang iyo? Barek, 50 kilo dah batang. Iyo di lauik. Siko tadi iyo nyasar siko tang. Iyo sasek nah. Apo tu ah? Nyasar ambiak iyo tang. Ko ari dah mulai, kadang. Kalau abang apo lo picik? Abang tangguk, nanti tangguk situ. Jalo lu. Buliah kancang. Lapeh, ha. Lapeh lah, ilang pitih 40.000 ah. Gadang tadi nah. 20 pitih nah. Kuah, kuah. Bonto kali doh. Ya, pirang bonto lah ibu jadi awak nah. Ya, yang elok dah. Dapek apo? Si duo. Tapi bonto dapek tadi. Dapek lah. Tek, ado kunci Jepang, Tek. Tingga di rumah, Tia. Sepeda rusak, Bang. Rusak lah sepeda. Sepeda Bang rusak lah. Kamera, bakarak tu dia. Lawan tak ada, nampak. Dia nak rusak. Cari lawan lah. Ado. Ado, ado, geng. Kerambi mudo. Ko sepeda den barang ko, ah. Lah jadi lawa. Jari, ya. Lai ado nampak lawan ke? Ado nampak ado? Wah, caro ko. Kawan cari lawan nah. Sana. Mas, sepeda ang lah sagih tu. Ko rantai oto dia pakai dang ah. Jalua ang ko. Bah, sepeda ko. Sepeda. Kau nampak pedoman ko? Itulah. Lah tadi ready urang ah. Lah, ado nampak lawan ko. Ko jari lah patah tu ah. Angin lah masin ang kaduo lai. Tadi, geng, angin masin Honda ado. Yo, Bang. Bago. Patah. Dah duo ah. Tanang, tanang, tanang. Tanang lah. Ba, cubo lah, geng. Ado lah, leh. Oh, cubo lah. Tes lu. Tes lu. Helm gua. Ngapa helm lo, guys? Pecah lunak kepala kau dang gua. Iyo. Pakai gua. Pacah kepala buruang gua. Ambil dak, leh. Lamo eh, Bang Rahmat tadi, leh. Lah manunggu lu den alun juo tibo-tibo, leh. Kama ko? Elok, Ti. Di, Gi. Wah, karambia, elok, pas sepeda ketek lah. Ado nang pangeran. Mangaco. Mandeh kali, mandeh lai. Mangecek yang lai. Karambia. Anak kapindiang ah. Patah elok sepeda saketek alah tu. Awak tu tanyo inyo dah. Abang. Bang naik Honda ko. Baa yo, Cil, lah jadi tasungkul ka sawah tadi dang. Baa lah bisa. Disenggol lah urang tadi yo, nyo main sepeda. Baa urang itu. Itu tadi yo. Eh, iyo. Ko mancari keong atau baa ko? Yo Honda mancari keong bagai. Agak mangecek kini dek betul, ancari apa aja tu lah. Nah, jadi. Alah. Ha. Ngatai. Ado, Bang. Yang tadi lah. Yo. Nampak apo nak abang-abang ni? Ah, Bang itu, Bang. Tu sia lai? Tu Adam. Ah, tu nyo kanyo, Bang, ah. Itulah, pailah samo abang lah. Yalah. Alah tinggi lah sekilang ini yo. Bisa main sepeda. Honda ni. Bisa main. Cari lawan. Mapro lu, eh. Honda teh. Pajak kacik ko, ado lah mangandang-ngandang nang balap teh. Jadi sakadang ka puyuak badan malawan den lo. Master ini yo. Dah itu lo lah, awak duo skill awak lai. Wah, duo skill, Pak. Dei. Oke, ya, Adam. Dei, sekarang. Ah, alah, lah, bocah-bocah ingusan ko. Apek lah. Ado nak caliak ah. Langsung lah lagi. Ya. Langsung lah. Standing awak. Wah, Sardol. Sabana eh? Sabana eh lah. Eh, iyo. Sabana lagi. Apo? Balap ah. Balap ah. Balap ah. Balap ah. Balap pakai helm ah. Tak pacah apo lu? Ah, pakai helm ah. Tabalik ah. Hah? Iko gaya eh, nah, bialah. Gaya eh, mah. Ini rapian, gaya. Rapian, ya, rapian. Oh, itulah peraturan ini, Bang. Assalamualaikum, Bang. Tu. Apo urang kini, Bang? Ah, ya, Bang. Pacah kapalo. Apo dia, Bang, agak lunak kapalo yang pakai helm? Ha? Ah, lunak. Iyo, agak lunak. Ini kapalo lunak, Bang. Kalau kayak lagi, kareh kapalo tu. Oh, kareh tu. Ah, elok lah. Bang, ma lai? Bang Pailo. Iyo. Depan tu, lemang pulang yo, Mat. Ah, jadi, Bang. Abang ma lai? Abang ma lai? Oh. Ma lai? Lah, mulai lai. Satu, dua, tiga. Woi, woi, woi. Woi, bapak ayo, bapak. Ni pajak kacik kalero, yo, ah. Terus sudah lo gugur ya, Dena. Eh, yo. Ni mangari ah. Di manga urang rami situ tu ah. Nampak? Manga tu? Tahu tu. Alif. Mau pakai gitu. Alif, Pak. Alif, Pak. Alif, Pak. Alif, Pak. Ah, ini, ini. Ambil info dulu. Dah sampai dompetnya tu. Oke, oke, oke. Rusak pamandangan awak, ah, urang ko balap-balap. Bilang lai. Ambil masukan lu. Helm viral di mana? Tak, kamari, jangan nak makan. Nak ambil ni empat. Yo, anjing. Awak sadang malalu nak ambil, eh. Eh, lah bintang India Polo manang ah. Oh. Ah, banyak pasik bana ni mah. Ang mah. Balik ni. Panik. Itu yang sombong itu tadi. Ah, itu dang. Jan mamaster lo gaya tu. Jadi skill di bawah rata-rata tu. Mamaster lo. sampiang. PSSI kan punyo adiak yang Balik lagi. Buruak kan. Hebat lah yo. Aja nak bisuak ah. Ah, jadi yo tu mah. Tu bisuak tu baraja, ibarat samo padi, makin ising, makin hebat. Alah tahu dah kata Melayu ah. Ah, tu yang cek lai isuak zaman master yo lai. Lai skill di bawah den baru. Balik lagi. Mana itu doh. Ang, minta maaf ka Abang Den lai. Baik lai. Minta maaf lagi. Tak sudah, sudah. Bang. Bang. Yo, sorry, Bang. Sorry, wak tadi, awak sepeda tadi yo agak apo, kancang-kancang ah. Yo, bisuak kateh. Ah, jan kancang bak sepeda lai. Tak sangajo tadi, awak standing, udah tibo-tibo ah. Takajuik awak. Ah, yo. Kalau itu samo-samo salah nah. Nah, minta maaf ah. Oh, dah. Lah, awak pai lah. Iyo, pai lah. Awak pai lah, Bang. Lah, Bang, baliak lai lah. Ah, yo. Ah, tadi, Bang, minta maaf lah. Lah, apo lah, Bang, kawan saya dah kata-kata itu. Ah, ndak apa doh lah, baliak.